udapādi āloko udapādi. Cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloke ananussutesu dhammesu. Pubbe ananussutesu dhammesu maggo panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā Avoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āvattite ca bhagavatā dhammacakke appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mānusiyānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Nava kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena abhisampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahosi. Atikkammeva devānaṃ devānubhāvaṃ. Atha kho bhagavā udānaṃ udanesi: Aññāsi vata bho Koṇḍañño, aññāsi vata bho Koṇḍaññoti. Itihidaṃ āyasmato Koṇḍaññassa Aññākoṇḍañño tveva nāmaṃ ahosīti. สัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุด ไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ Mayhaṃ mātāpitā dāyo มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น Idha me cāpyadiṭṭhā vā ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น Aññe majjhattā verino sattā tiṭṭhanti lokassa